Odgładzę na 8 minęło jutrzenostce minut, to jest ciasna rozmowa z naszym gościem, a z nami w studiu jest Hanna Pruchniewska, burmistrz miasta Pucka. Witamy serdecznie. Dzień dobry Państwu. Niedawno zrobiło się głośno, no tuż po wyborach zrobiło się głośno o Pucku jako o mieście, w którym jeden komitet zdobył wszystkie miejsca w Radzie Miasta i z tego komitetu również przedłużyła swoją władzę w Pucku pani burmistrz. Jak pani czuje się z takim wynikiem? No z wynikiem 16-0 czujemy się rzeczywiście rewelacyjnie. Bardzo jeszcze raz dziękujemy mieszkańcom i wyrażamy wielką wdzięczność za to, że nam zaufali po raz kolejny. Mówię po raz kolejny, ponieważ no nie tylko ja, ale absolutna większość radnych będzie po raz kolejny pełniła tą funkcję. Większość, to znaczy 13 radnych z 15 do tej pory też już zasiadało w Radzie Miasta. Dwie nowe osoby, pani Emilia Lesner i pan Daniel Pliński, tworzą tą 15. Także rzeczywiście to zaufanie jest olbrzymie i będziemy naprawdę starali się sprostać zadaniom. Wielu ciężkim zadaniom, które przed nami, ale my się ich nie boimy, czujemy to jako wyzwanie. Jeżeli pani by mogła wskazać, jakie elementy tutaj przekonały wyborców do tego, że należy kontynuować ten obrany kierunek? No to pewnie trzeba by pytać mieszkańców, dlaczego trudno mi się do tego odnosić. Myślę, że jednak mimo wszystko zobaczyli, że zespołowo lepiej pracować, jest zgoda, jest budowanie, jest kreowanie nowego oblicza Pucka i chyba warto w takiej grupie już sprawdzonej po prostu iść dalej do przodu. Tutaj ogólnopolskie media wskazywały też na to, że po prostu w Pucku udało się wypędzić Prawo i Sprawiedliwość. Czy rzeczywiście ta duża polityka tutaj miała wpływ na to, czy raczej wybory tego, kto będzie lepiej zarządzał miejscem, najbliższym otoczeniem? Nie sądzę, aby duża polityka miała jakiekolwiek znaczenie w Pucku. To znaczy, rzeczywiście rozpętała się taka informacja, ale to też za sprawą kandydata z PiS-u, który jakby powiadomił wirtualną Polskę i potem poszło w świat dalej. To taką wybrał metodę. W każdym razie dzięki temu na pewno jest większe zainteresowanie Puckiem. Mamy zapytania o mieszkania, o działki. Wysłaliśmy już kilka maili z propozycjami zakupu działek. To jest niesamowite. Życzenia przychodzą z całej Polski. To jest jakby jakaś dodatkowa rzecz. Ja uważam, że nie ma to znaczenia na tym poziomie. Rozumiem, że zauważono konkretne osoby, tak? I chciano przekazać władzę osobom, którym się ufa i wie się, że po prostu dalej pociągną Puck w dobrą stronę. I oby tak się też działo. Jedną z inwestycji, które są realizowane, tutaj starała się pani i oczywiście władze miasta Pucka o to, żeby port w Pucku był rozbudowywany. Na jakim etapie jesteśmy teraz w tych działaniach? Dosłownie 18 października, czyli dosłownie przed rzeczywiście wyborami, okazało się, że mamy już ostateczne, co jest bardzo ważne, bo już znamy takie pozwolenia, kiedy potem były kwestionowane, więc ostateczne pozwolenie na budowę mariny. Przypomnę, że to jest olbrzymia inwestycja, jak na Puck, podzielona na 2 etapy. Pierwszy etap obejmuje 98 jednostek, znaczy miejsc postojowych nowych, kolejne 102 miejsca. Także tutaj nasze pozwolenie jest. Czekamy jeszcze z niecierpliwością na pozwolenie na budowę dla Urzędu Morskiego, który ma zbudować falochron zachodni, który też będzie finansował tą inwestycję i ma być pogłębiony tor wodny. To wszystko musi być wspólnie robione i dlatego to jest dla nas bardzo ważne. Tutaj powiedzmy, jakie funkcje on będzie dokładnie pełnił, to znaczy kto jest tą grupą docelową, która skorzysta z tego portu? Ponieważ Zatoka Pucka nie jest tak głęboka jak Zatoka Gdańska, a już na pewno nie pełen Bałtyk, więc tu będą jednostki na pewno o nieco mniejszym zanurzeniu, takie do 1,75 m, ale to nie znaczy, że duże, piękne jachty też nie będą mogły przypływać. Mieliśmy przykład z lotu żaglowców polonijnych 3 września w Pucku, gdzie duże, piękne żaglowce do naszej mariny zawitały, do tej małej mariny. W tej chwili w Pucku jest 60 jednostek, czyli docelowo mamy powiększyć o 200. Będzie 260 jednostek, a co ważne, będzie zaplecze dla tej mariny, czyli będzie można zimować jachty, będzie bramownica, i inne udogodnienia niezbędne dzisiaj przy marinach. Tutaj już pani się rozkręciła w mówieniu o tym, jakie prace są przed panią, czyli troszeczkę zeszliśmy na ziemię po tym sukcesie, więc kolejne rzeczy, które tutaj Puck robi i samodzielnie, i przy większej współpracy, tak jak system metropolitalny. No właśnie, jak to będzie działało? Bardzo się cieszymy, że jesteśmy w systemie roweru metropolitalnego wraz z 13 innymi gminami i teraz jak państwo w Pucku widzicie jakieś takie prace trochę
trochę kostkowania, zakładania stacji, takich punktów rowerowych do postoju rowerów, to właśnie powstaje u nas 10 miejsc, gdzie będzie można ten rower metropolitalny i nie tylko zostawiać. Główne miejsce, główna, że tak powiem, baza postojowa będzie przy dworcu, natomiast to docelowe miejsce dopiero po powstaniu węzła integracyjnego powstanie. Tam będzie 20 rowerów elektrycznych, tak jak w całym obszarze metropolitalnym. To jest wielkie wydarzenie, największy system rowerowy w Polsce. Z Pucka będzie można pojechać, wypożyczyć ten rower, pojechać do Władysławowa, pojechać do Gdyni, nie wiem, w inne miejsca naszego województwa. Bardzo nas to cieszy. Na pewno będzie to zarówno dla mieszkańców, jak i dla turystów bardzo ciekawe i bardzo ważne. Natomiast w tej chwili mieszkańcy muszą się zmagać z pewnymi kłopotami związanymi po prostu z pracami, które tam trwają. Z czego te utrudnienia wynikają i nad czym konkretnie te prace trwają? Tak, prace muszą być. Skoro udało nam się pozyskać dofinansowanie na kanalizację deszczową i sanitarną, na rozdział tej kanalizacji, na budowę nowych odcinków, to wiadomo, że są niedogodności, ale naprawdę bardzo staramy się, żeby logistycznie to rozgrywało się bardzo logicznie, co nie znaczy, że nie da się uniknąć utrudnień. Jeszcze na 10 lutego są utrudnienia. Były przez tydzień utrudnienia na skrzyżowaniu ulicy 1 Maja, 12 Marca Sobieskiego. Niedługo prace rozpoczną się na 1 Maja na Męczenników Piaśnicy, ale one będą stopniowo wkraczały w nowe etapy, tak żeby nie zablokować miasta, spokojnie. Oprócz tego jest trochę rozkopanych miejsc, zwłaszcza chodników, ponieważ zakładamy też, rozwijamy sieć ciepłowniczą, to robi nasza spółka miejska, PGK, sieć ciepłownicza i te prace są widoczne przy ulicy Wojska Polskiego. Oprócz tego rozpoczęliśmy rewitalizację, też wielki program unijny i ważny dla miasta przy ulicy Hallera i tam rozbudowywana jest sieć już gazownicza, zlecona przez nas. Także to wszystko się rozwija i tak docelowo te sieci oczywiście mają spowodować, że będzie i wygodniej mieszkańcom i taniej, ale też dbamy o jakość powietrza. Jeszcze jedną kwestią jest także bezpieczeństwo, zwłaszcza teraz, kiedy mamy ten okres jesienny po zmroku, niebezpiecznie jest przechodzić przez ulicę, czy być niedaleko szosy. Tutaj też taką tendencją wielu miast jest oświetlanie miejsc przejść dla pieszych w szczególny sposób. W Pucku również się tym zajmujecie. To jest bardzo dobra tendencja, wszyscy się z tego cieszymy, bo czujemy się bezpieczniej. Tak, w Pucku również w poprzednim roku kilka przejść dla pieszych doświetliliśmy. Teraz zaczynają się prace, czekają Państwo tylko na lepszą trochę pogodę. Przy ulicy Hallera, przy Banku Spółdzielczym, 2 przejścia dla pieszych na Męczenników Piaśnicy, gdzie jest potwornie ciemno. Piękne drzewa zasłaniają światło, ale te drzewa są urocze i oczywiście ich ścinać nie będziemy, żeby było jaśniej, więc jeszcze kilka kolejnych przejść dla pieszych. Bezpieczeństwo też oznacza, że w tej chwili w przetargu będziemy wyłaniali wykonawców na zainstalowanie kolejnych 72 kamer monitoringu, też w ramach tego projektu rewitalizacyjnego. I bezpieczeństwo to też oznacza, że jest więcej miejsc parkingowych i więcej ulic takich utwardzonych, powiedzmy nie tylko dla samochodów przyjemniejszych, ale dla pieszych, którzy się przemieszczają. Dlatego też w tej chwili rozbudowujemy, tworzymy dodatkowe miejsca parkingowe przy ulicy Nowy Świat za blokami. Za blokami 2, 4, 6 będzie dodatkowych 15 miejsc parkingowych i utwardzamy teren za blokiem Nowy Świat 8. Oprócz tego będzie wkrótce robiony też chodnik na ulicy Waryńskiego, więc będzie też bezpieczniej, bo wreszcie nie będą wystawały pewne płyty chodnikowe. Na Przebędowskiego będziemy wydłużali koło szkoły, będziemy utwardzali drogę. Na Paderewskiego dopiero co skończyła się taka inwestycja. Także mam nadzieję, że te wszystkie działania powodują, że będzie bezpieczniej i wygodniej. Oby tak było. Tutaj jak słyszymy cały czas jest dopiero po wyborach, ale emocje już opadły i już trzeba się po prostu zabrać do pracy, tak jak już tutaj wspomniałem, bo dużo dzieje się w Pucku, a rozmawiamy na ten temat z Hanną Pruchniewską, burmistrzem tego miasta. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.